Merhaba arkadaşlar. Neden niçin? Çünkü kanala hoş geldiniz. Bugün YouTuber'ların yapacağı ve yaptığı da bir tane yalan söyleyeceğiz. Game Mode 3 diye bir şey yok. Özür dilerim. Herkes Game Mode 3 bu, Game Mode 3, Game Mode 3 var der. Ama kanıtı bile var. Kanıtı bile var. Durduruyorum. Şimdi bu yalanı ortaya çıkaracağız. Kısa bir video olacağını biliyorum. Pek bir şey yapamayız. Sohbeti açma. Şimdi girdiğim anda oyuna işte ekran çıkıyor, değil mi? Bakın. 3. İleri yaz. Bakın. Oyun modu 3 geçersiz. Görüşürüz.